Hnub no koj mas tig khuv xim kuv ces twb lig dhau lawm. Es noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo thiab zoo siab thiab zoo siab rau tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus dua thiab. Es zoo siab hnub me ntawm no kuv tseem rov qab tau txais ib txoj me neej neeg piav tau los lom zem thiab khuv khuv xim koj, khuv khuv xim kuv tas zog, tau txais xa tuaj ntawm ib tug tij laug thiab. Es yog li ntawd thov coj caw yaum tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus ho nrog kuv peb sib cog piav puag thaum xub kom mus txog puag thaum xaus seb nws ho yuav lom zem thiab zoo mloog npaum li cas os. Es txhob hnov qab ua ntej peb sawv daws yuav pais mloog, thov nej ib tsoom mloog sawv daws ho pab nias like los yog nias subscribe los yog nias lub tswb pub rau kuv thiab, txhawm koj rau qhov pab txhawb nqa kuv thiab. Es yog li ntawd muaj lus ua tsaug ntau rau nej txhua txhua tus, es peb sib cog mus mloog xws li nram qab no. Tus tij laug no nws kuj hais tias kuv yuav hais kuv lub npe hluas nraug puag thaum ub xwb, es lub me neej niam no kuv yuav tsis hais. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv lub npe hu hais tias Nuj, peb yog xeem Hmoob Lis. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd haus haus yeeb tshaj plaws, peb lub neej txom nyem kawg kiag. Nyob rau hauv peb lub zos mus rau hauv zos mus rau qab zog hauv zos tib si, txhua leej txhua tus nyob ntsej muag liab tshwb khiav, los yog hais tias nyob txhua leej txhua tus muaj lub ntsej muag luag qas ntxhi. Ho hais li ntawm kuv niam thiab kuv txiv peb tsev neeg ces nyob ua lub ntsej muag nphob tswb tsu thiab lub ntsej muag daj ntxeem xwb. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd haus yeeb. Nyob rau ntawm peb tsev neeg kuj muaj tag nrho yog xya leej. Kuv ob tug tij laug hlob ces yuav poj niam thiab tawm tsev lawm nawb. Thaum nkawd yuav kiag poj niam los txog xwb ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd haus yeeb loj loj tas zog. Kuv tij laug hlob nkawd thev tsis tau ces nkawd thiaj li tau tawm tsev. Ho nyob li ntawm cov ntxhais los yog tias cov muam ces thiaj li sawv daws mus ua neej tag thiab. Tej tug ces kuj mus ua lawv niam yau, vim hais tias nyob rau peb lub txheej no ces yus niam thiab yus txiv txom txom nyem quav quav yeeb tas zog, yeej tsis muaj hluas nraug yus tuaj tham tau yus cov muam thiab, yeej tsis muaj leej twg kam yus tuaj tham yus cov muam li na. Ces tsuas yog muaj cov neeg muaj nyiaj thiab cov neeg nplua nuj es paub hais tias yus niam thiab yus txiv haus haus yeeb loj loj, quav quav yeeb tas zog, ces lawv tsuas yog nqa nyiaj tuaj yuav thiab tuaj yuam kuv cov muam mus nrog lawv ua neej thiab, mus ua lawv niam yau thiab mus ua lawv qhev xwb. Yog li ntawd nyob kiag rau lub xyoo no, kuv tiav tiav hluas nraug thiab cov nrog kuv ib phaum thiab tsis tas li ntawd xwb, cov hluas nkauj uas nrog kuv ib phaum yug ua ke ces xyoo no los yog xyoo tag ces lawv twb mus yuav poj niam thiab yuav txiv tag nrho li lawm na. Tshuav kuv tib leeg muab hais tias peb txom txom nyem thiab ces tshuav kuv ua ntsuag thiab los yog hais tias tshuav kuv thiaj li tsis tau muaj poj niam yuav xwb. Hais ncaj ncaj os, yeej ua kiag nraug laus lawm nawb. Ces yog li ntawd nyob rau lub sij hawm puag thaum ntawd nyob rau hauv peb lub zos, mas kuv txiv lub npe hu tias Vam Nyiaj no na. Nyob rau hauv peb lub zos ces txawm muaj ib yawg hu tias Vam Nyiaj thiab, tiam sis mas nws ho yog xeem Hmoob Lis thiab. Nws kuj muaj ib tug tub lub npe hu hais tias Nuj, yog xeem Hmoob Lis ib yam li kuv thiab, tiam sis nws tus tub ces nws ho yau kuv li ntawm ob lub xyoos nkaus na. Thiab lawv tsev neeg no mas yog ib tsev neeg uas muaj muaj nyiaj tas zog. Muab hais ncaj os, lawv yeej muaj muaj nyiaj nyob rau ntawm tej qab vaj tsib taug ces yeej muaj nyuj thiab xob nees li ntawm ob peb tug nres pawg lug los yog hais tias nyob pawg lug rau ntawm tej qab tsib taug. Muab piv txwv zoo ib yam li peb txheej niam no es muaj muaj nyiaj, motorcycle thiab tsheb vim koj ces yeej nres cuag tsi ntawm qhov rooj xwb ntag na. Yog muab piv rau peb txheej niam no, nyob rau lub sij hawm ntawd lawv tsev neeg no yog ib tsev neeg uas muaj muaj nyiaj tas zog. Tib neeg ces puav leej cav nroo ntws thiab cav mus thoob plaws ib ncig puag ncig uas nyob ua ke ze ntawm peb ntawd. Yog li ntawd lawv tsev neeg no yeej yog ib tsev neeg nrov kawg nkaus nyob rau lub sij hawm ntawd thiab na. Txog lub caij tshiab 30 ces lawv cov tub thiab lawv cov ntxhais mus pov pob thiab mus nrhiav qaib mas ntawm tej xauv ntawm tej caj dab ces yeej coj xyauv nyiaj thiab xauv ntsais xwb nawb. Mas xyov xauv ntsais zoo li cas kuv ces twb tsis tau paub thiab. Muab piav raws li tus tij laug no piav ces kuv cia li piav raws li nws piav thiab xwb nawb. Mas lub sij hawm ntawd tej tub los yog tej ntxhais mus pov pob los yog mus noj peb caug ces ntawm tej caj dab ces yeej coj xauv nyiaj tshiab khiv thiab zoo nkauj tag zog xwb nawb. Ho niam Vam Nyiaj thiab yawg Vam Nyiaj nkawd mas txawm twb laus lawm los tawm rooj plaws mas haj tseem coj tej xauv nyiaj zoo nkauj thiab tshiab khiv xwb. Lawv tsev neeg no yog ib tsev neeg muaj muaj nyiaj tas zog. Lub xyoo no ces kuj yog ib lub xyoo tshiab 30 thiab. Yog li ntawd kuv thiab yawg Vam Nyiaj tus tub no wb ob leeg thiaj li tau tuaj mus ua si nyob rau puag tom lawv ib lub zos. Thaum wb mus txog rau ntawm lawv lub zos no, wb mus pov pob ntuj, kuv thiaj li mus pom ib tug hluas nkauj mas txawj zoo nkauj thiab ntxim hlub tiag tiag li lauj. Thaum no mus nrog nws cuam pob thiab mus nrog nws pov pob mas ntuj, hais lus raug siab thiab hais lus tau zoo tiag tiag li os. Lub sij hawm thaum no mas yus yeej nyiam nyiam yus tus hluas nkauj no thiab yeej nyiam nyiam nws tshaj plaws nawb. Cuam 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 pob ib tav su ces thaum no kuv tus hluas nkauj thiaj li yaum kuv thiab kuv tus npawg uas yog yawg Vam Nyiaj tus tub lub npe hu hais tias Nuj ib yam li kuv no wb mus noj mov ntawm lawv tsev. Tiam sis thaum no tus uas hu Nuj yog tus yau nws ho tsis kam mus lawm lauj. Thaum no nws hais tias nws yuav mus noj mov pem lawv tus phauj thiab mam li mus so pem xwb. Es yog li ntawd es kuv nrog kuv tus hluas nkauj mus xwb ces yeej tau lawm. Es ua tsaug rau kuv tus hluas nkauj tseem yaum wb ob leeg thiab, tiam sis kuv tus npawg tsis mus. Nyob rau lub sij hawm thaum no hluas nkauj mas paub cai tiag tiag li lauj. Pov pov pob tav su ces hluas nkauj yeej txawj los nrhiav su rau yus noj. Ho yog muab piv li peb txheej niam no ces ntuj, yus coj coj hluas nkauj mus ib chim yuav tav su mas hluas nkauj caum yus tsheej pab tsheej pab os. Thaum mus noj su tag nrho ces ntuj, xyov hluas nkauj pais hluas nkauj dua twg tag thiab xyov hluas nkauj khiav hluas nkauj puag thaum twg yus twb tsis paub. Thaum no kuv tus hluas nkauj thiab kuv wb thiaj li mus pem lawv tsev. Thaum mus pog txog pem tsev, lawv niam kuj hais lus zoo zoo thiab hais lus luag ntxhi rau yus xwb. Tiam sis thaum no los noj su tag ces kuv tus hluas nkauj wb thiaj li tau tawm tuaj nyob rau nraum zoov thiab tuaj sib zaum tham pem ua si. Thaum no niam tais tawm tuaj txog, niam tais tawm tuaj noog hais tias, Me tub, koj es tuaj lub zos twg tuaj thiab koj yog twg twg tub na? Kuv thiaj li hais rau niam tais hais tias, Phauj, kuv nyob rau tom lub zos sab tod xwb os, kuv yog Nchaiv Nyiaj tub na. Thaum no niam tais xav hais tias kuv yog Nchaiv Nyiaj uas yog yawg Nchaiv Nyiaj lawv tus tub uas muaj muaj nyiaj lub npe hu tias Nuj thiab. Thaum no niam tais hais tias, Tub, koj puas yog tus Nchaiv Nyiaj uas muaj muaj nyiaj lawv cav cav ntawd na? Kuv hais tias, Phauj, kuv tsis yog, kuv yog tus Nchaiv Nyiaj uas nyob rau peb lub zos es quav quav yeeb thiab tsis tas li ntawd xwb, tej zaum xyov koj puas paub os phauj. Thaum no yus lub neej txom nyem thiab yus yog neeg txom nyem lawm, ces yus yuav tau txais qhov uas lub ntuj tso los rau yus thiab qhov uas yus muaj nawb. Kuv thiaj li hais li ntawd rau phauj los yog hais tias hais li ntawd rau kuv tus hluas nkauj niam. Thaum no kuv tus hluas nkauj niam hnov thiab nws paub li no, kuv tus hluas nkauj niam nws kuj tsis hais li cas thiab, vim hais tias kuv tus hluas nkauj niam yog ib tug neeg uas coj tus tus thiab siab zoo zoo tas zog. Thaum no kuv tuaj tham kuv tus hluas nkauj no ces kuv nyiam nyiam nws lawm lauj. Kuv thiaj li tau tuaj tham nws tas li, hais kiag tias kawg qhov tias tuaj heev tsis heev li os, ib hmo tuaj ib zaug, ib hmo tuaj ib zaug xwb. Tuaj tuaj ces niam tais thiab yawm txiv nkawd cia li swm yus, cia li tsis tshua txwv txiav kuv tus hluas nkauj wb li lawm las. Yeej hais ncaj os, kuv tus hluas nkauj wb sib tham xwb ces yeej tau nrog nws pw thiab yeej tau nrog nws sib tham khawm ywj siab li ua ywj plawv li nawb. Thaum tau kiag li no thiab mas ntuj, haj yam muaj siab os. Nyiam tsis nyiam os, hlub tsis hlub kawg hais tias hlub nws tshaj plaws. Mas lub sij hawm thaum no peb sawv daws yeej muaj xov tooj kov los yog yeej muaj xov tooj siv lawm na. Kuv thiaj li hu rau nws thiab nrog nws tham tas li tas li txhua txhua hmo. Lub sij hawm thaum no yog lub sij hawm uas ob hlis peb hlis kiag, sawv daws npaj npaj luaj teb ntawd ntag nawb. Yus yeej paub tias yus niam thiab yus txiv quav quav yeeb yus lub neej txom txom nyem ces yus los yog ib tug me tub xwb os, yus yeej rau rau siab khwv noj khwv haus thiab rau rau siab ua teb ua liaj ua teb. Muab hais ncaj os, kuv cov muam ces ntshe twb tsis nquag npaum kuv. Thaum kuv tsis tau paub kuv tus hluas nkauj no mas kuv kuj tub tub nkeeg thiab xwb os. Tiam sis thaum kuv paub kiag kuv tus hluas nkauj no lawm lauj, kuv cia li pauv kiag kuv tus kheej thiab cia li nquag nquag tuaj lawm. Sawv ntxov los cia li sawv los ua tshais. Sawv ntxov kiag thaum 4 moos xwb ces yus twb tsa kiag yus tus nkauj los yog hu kiag mus rau yus tus hluas nkauj hais tias, sawv, tsam no koj puas tau sawv thiab ntawm nej koj puas tau pom kev na? Mas yus tus hluas nkauj twb teb kiag tuaj hais tias, ntuj, kuv twb sawv puag thaum qaib tsis tau qua thawj tsig lawm os. Ntuj, thaum no sib tham tshiab tshiab thiab mas sib sib nco tas zog, pais luaj teb los nco, pais ua dab tsi los nco. Kuv thiaj li rau rau siab luaj teb tag nrho. Thaum no kuv thiaj li mus nrog nws luaj nws li teb thiab mus nrog nws niam lawv luaj teb. Thaum no peb luaj luaj nws niam lawv li teb txog ib nrab ces tav su. Thaum no nws niam yeej tso siab rau yus tshaj plaws li lawm thiab. Nws niam thiaj li hais rau kuv hais tias kom kuv thiab kuv tus hluas nkauj no wb los mus ua su noj. Yog li ntawd thaum no kuv tus hluas nkauj thiaj li tau coj wb los mus ua su noj nyob rau ntawm teb. Thaum los mus txog ces kuv tus hluas nkauj txawm hais rau kuv hais tias kom wb mus nqa dej es tsis muaj dej lawm, kom wb mus nqa dej nram hav dej. Thaum no wb thiaj li mus nqa dej, tiam sis mas wb ho tsis pom qab txoj kev mus lauj. Wb thiaj li lug, kuv tus hluas nkauj mas yog ib tug neeg kawm ntawv na, mas lub sij hawm thaum ntawd nws kawm kawm ntawv, ces as thiv no nyuam qhuav yog as thiv thawj thawj uas wb ob leeg tuaj thawj thawj hnub ntawm lawv daim teb xwb na, tuaj pab nws niam thiab nws txiv lawv luaj teb xwb os. Ces wb twb tsis tau pom txoj kev mus nqa dej. Nws coj wb lug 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 rau ub rau no, lug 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 nkag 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 tej hav fab ntuj. Nkag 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 ua cas ib ntsis wb txawm mus pom ib xub mus tuaj nqeeb. Ntuj, nyob qees tiag tiag li os cov niag mus tuaj nqeeb no. Cov mus tuaj nqeeb no mas nws nyob nyob rau ntawm tej kaus pos los yog hais tias dai cia li dai nyob rau ntawm tej nplooj. Yog li ntawd thaum no kuv tus hluas nkauj hais rau kuv hais tias kom kuv pais muab rau wb noj. Kuv hais tias ntuj, kuv es ntshai li ntshai thiab kuv twb tsis ntoo kaus mom kom kuv tus hluas nkauj pais muab. Kuv tus hluas nkauj thiaj li pais muab, kuv tus hluas nkauj pais txog kuv tus hluas nkauj tib riag rau ces ntuj, niag mus poob ib ntwg los khwb nkaus kuv tus hluas nkauj lub taub hau zaum no. Kuv tus hluas nkauj thiaj li tsoo peem leej peem liam peem lwj peem liam, kuv tus hluas nkauj thiaj li dhia ntawd puag nram kwj ha. Thaum no kuv mam li maj mam nkag thiab nyas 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 lug puag tom ib sab mus puag nram kuv tus hluas nkauj. Thaum kuv mus txog ces mus kuj muab kuv tus hluas nkauj plev ntawm qaum qhov muag thiab. Xyov ua li cas tiag lauj, cov mus no mas raws li paub os, nws yeej tsom ntsoov yus ob lub qhov muag thiab plev ntsoov yus ob lub qhov muag xwb na. Ces thaum no kuv tus hluas nkauj yog ib tug tib neeg o o los yog muaj muaj taug thiab. Es ib ntsis ces nws o zus o zus o zus lauj. Kuv luag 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 nws os, nws mas npau tsis npau li os. Wb ce dej tag ces wb thiaj li los pem tsev. Thaum los txog mam li los ua su tag thiab mam li hu nws niam nws txiv los peb noj su. Thaum nws niam nws txiv los txog ces nws niam pom Maiv los yog pom kuv tus hluas nkauj qhov muag o o, nws niam thiaj li nug rau hais tias, Maiv, ua cas koj qhov muag o o na? Thaum no kuv tus hluas nkauj chim chim thiab yeej tsis teb li na. Ces thaum no niam phauj los yog niam tais thiaj li nug kuv hais tias, Tub, ua li cas Maiv neb mus kwv dej li cas cas Maiv qhov muag o luaj na? Kuv thiaj li teb rau niam phauj hais tias, Twb yog wb mus kwv dej na has, wb tsis pom qab txoj kev, wb lam tau lam tsoo mus es mus txog nrad wb pom ib niag xub mus es kuv hais tias kom Maiv muab, Maiv hais tias kom kuv muab no es Maiv ntoo kaus mom ces cia Maiv mus muab. Maiv mus muab Maiv tib riag rau kuv pom tib ntsho rau Maiv ntsej muag xwb ces Maiv twb mus txog nrad kwj ha, kuv mam li lawv qab mus txog ces cia li o o li no lawm xwb. Kuv hais lus rau Maiv, Maiv chim chim thiab Maiv yeej tsis kam teb kuv li. Yog li ntawd thaum no kuv tus hluas nkauj niam nws paub hais tias yog mus plev ces kuv tus hluas nkauj niam luag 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 thiab tseem hais tias, Txoj kev vam vam noj mus thiab hu hu nrab na has paub tsis paub. Thaum no kuv tus hluas nkauj haj yam chim thiab haj yam tu siab lauj. Yog li ntawd peb kuj nyob nyob tav su dua ces peb kuj rov qab mus luaj teb. Thaum no mus luaj teb ces kuv tus hluas nkauj yeej tsis tshua pom kev li lawm nawb. Kuv tus hluas nkauj thiaj li, 3 moos xwb ces kuv tus hluas nkauj thiaj li hais kom wb rov qab los tsev lawm. Yog li ntawd wb thiaj li rov qab los tsev. Thaum no nco yus tus hluas nkauj tiag tiag li os. Mus nrog yus tus hluas nkauj nyob peb hnub twb tsis tau txaus es yus twb txawm sim rov qab yuav tau los tsev dua lawm thiab. Yog li ntawd thaum no kuv tus hluas nkauj wb yeej sib sib hlub, sib tham ib xyoos dhau ib xyoos. Thaum no kuv tus hluas nkauj los kawm ntawv nyob kiag rau mos plaub lawm nawb. Ho ntawm kuv ces kuv niam thiab kuv txiv txom txom nyem thiab quav quav yeeb tas zog. Ces kuv lub neej yeej tsis tau kawm ntawv puag thaum tseem yau yau li na. Yeej tsis tau kawm ntawv puag thaum kuv me me tuaj mus txog loj tam sim no li os. Thaum no kuv tus hluas nkauj sib sib tham los rau thaum kuv tus hluas nkauj nyob mos plaub ces kuv tus hluas nkauj pib ua siab phem rau kuv lauj. Thaum no tus uas hu nuj ntawd nws tau pom kuv tus hluas nkauj thiab nws nyiam nyiam kuv tus hluas nkauj. Thaum no kuv txom txom nyem thiab ces kuv tseem pais pw teb lawm. Kuv pw pw nram teb tau ob lub hlis nkaus. Thaum no peb luaj luaj teb los yog hais tias twb luaj teb tag, mas peb tsev neeg mas luaj teb ntau ntau tas zog nawb. Vim hais tias txom txom nyem ces a xij ces yeej yog luaj teb los pauv yeeb thiab luaj teb los pauv ub pauv no rau kuv txiv thiab kuv niam nkawd xwb na. Ces peb luaj ntau ntau tas zog. Hnub no kuj yog ib hnub uas kev sib hlub ntawm nkauj nraug, los yog lawv hu hais tias 14 Koom Phas, los yog lawv hu hais tias vas thib 14 lub 2 hlis ntuj, hnub kev sib hlub ntawm peb tib neeg ntiaj teb. Yog li ntawd kuv thiaj li hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kuv yuav rov qab los pais puag tom tsev, yeej qhia ncaj ncaj hais tias los pais tham hluas nkauj xwb no na. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj pom zoo thiab thiaj hais rau kuv hais tias li ntawd los tau kawg me tub, pais los pais, pais ib ob hnub rov qab tuaj. Tiam sis ntsoov ntsoov hais tias peb txom txom nyem, ua tib zoo saib na, ua dab tsi los ua zoo saib thiab xuav xuav xim na. Ntsoov ntsoov hais tias koj txiv peb txom txom nyem, txhob mus nrog lawv sib thab sib ntaus ua dog ua dig na. Kuv thiaj li hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, aw, li ntawd laib kawg niam thiab txiv, ua tsaug neb tseem qhia kuv thiab os. Yog li ntawd thaum no kuv los txog ntua tom tsev, da dej tsuag tsuag tag nrho, kuv thiaj li ncaj qha mus yuav kiag tau ib tug ab dais. Thaum no kuv yeej muaj nyiaj me me lawm thiab, kuv thiaj li mus yuav kiag tau ib tug ab dais uas yog xim dawb, kuv coj los tso kiag ntawm kuv lub kab taj tsheb cav. Kuv thiaj li ntsuj kiag kuv lub tsheb cav thiab mus tham kuv tus hluas nkauj no ntuj. Tiam sis lub caij no ces peb txoj kev nyob rau hauv zos mus rau tom kuv tus hluas nkauj lawv lub zos ces av ntau ntau tas zog los yog hmoov av coob coob tas zog ces hmoov av ces ntau tsis ntau li os, ntau kawg qhov tias yus pais tsuj ces yeej ploj tag nrho yus qaum ko taw li na. Thaum no kuv tsav ceev ceev tuaj mus txog, kuv twb xav hais tias Kuv tuaj mus surprise kuv tus hluas nkauj thiab kuv tuaj mus surprise rau kuv tus hluas nkauj kom kuv tus hluas nkauj zoo siab tshaj plaws rau kuv no ntuj. Tuaj tuaj twb yuav txog tseem ua tsheb ntog ces kuv ya ceev dhau lawm, muaj muaj pluas av thiab tsis nco qab pom ces kuv tuaj mus ntsawm ib lub niag qhov taub ua rau kuv tib ntsawg ces ua rau kuv ntog nrov poog ntsho pa lug xwb os ntuj. Thaum no kuv tus ab dais ces lo pluas av tag li os. Kuv thiaj li plhws plhws tsuag tsuag kuv tus ab dais thiab txiav txim siab hu kiag qhia kuv tus hluas nkauj. Thaum xub thawj mas hais tias mus surprise kuv tus hluas nkauj no, tiam sis yus tseem ntog ua rau yus lo av tag thiab lauj. Kuv thiaj li hu rau kuv tus hluas nkauj hais tias kuv tus hluas nkauj puas nyob tsev es kuv yuav mus tham kuv tus hluas nkauj. Kuv tus hluas nkauj thiaj li hais rau kuv hais tias kuv nyob kawg, kuv twb xav hais tias koj tsis nco qab lawm no, tiam sis koj tseem nco qab thiab, koj tuaj lawm ces tuaj tsuag tsuag kuv nco nco koj li os. Ntuj, thaum no hluas nkauj hais lo lus tias nco nco yus kom tuaj tsuag tsuag no ces yus txawm yuav ntog tsheb raug mob npaum li cas los yeej tsis hnov mob li lawm na. Thaum no caij tsheb tuaj mus txog ntua tom kuv tus hluas nkauj ces kuv tus hluas nkauj twb nqa tog thiab tuaj zaum nyob rau nraum zoov tos kuv lawm. Ces yog li ntawd thaum kuv pais txog ntua xwb kuv tus hluas nkauj thiaj li los khawm nkaus kuv thiab. Khawm nkaus kuv ua cas kuv tus hluas nkauj cia li hais rau kuv tias ua cas koj los lo pam. Kuv thiaj tias ua txhob khawm kuv mob mob. Nws hais tias ua cas ho mob na. Kuv thiaj li cev kiag tus ab dais nyob ncho pa thiab lo lo av rau nws hais tias kuv twb hais tias tuaj surprise koj no, tiam sis kuv thov txim ntau na. Kuv tsav tsheb tuaj ces kuv tsis nco qab saib ces kuv ntsa qhov taub es tus ab dais lo av tag lawm los thov zam txim thiab xav hais tias yog kuv yuav rau koj no. Thaum no kuv tus hluas nkauj thiaj li muab puag kiag thiab hnia kiag ib pas, nws tsw tsw pluas av xwb los kuv tus hluas nkauj cas hais rau kuv hais tias ntuj, ua cas tsw qab ua luaj li os, ua tsaug na. Thaum no kuv tus hluas nkauj thiaj li mus kiag hauv tsev thiab nqa kiag tau ib lub paj ntshua nplaim uas yog paj ntshua vaim yees. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas tej zaum ntshe kwv yees li ntawm 3000 kij nkaus thiab na. Nqa kiag tuaj rau kuv ces muab kiag rau kuv hais tias hwb, nub Valentine os, muab kiag rau kuv lauj. Thaum no muab rau kuv lawm thiab mas ntuj, haj yam zoo siab os, haj yam hlub nws tshaj, tham tham nws ib hmos nkaus. Ces yog li ntawd thaum no rov qab los tsev ces yuav rov qab pais ua teb, kuv thiaj li hais rau nws hais tias kuv yuav pais ua teb li ob lub hlis, rau rau siab ua teb tag es kuv yuav tuaj yuav nws no na. Ces nws kuj cog lus rau kuv tib si thiab. Yog li ntawd thaum no kuv thiaj li rov qab los tsev. Los mus txog tsev ces mus rau rau siab luaj teb thiab. Luaj teb tag nrho ces thaum no kuv rov qab mus txog, ua cas mus txog ntua ces kuv tus hluas nkauj txawv tus qub lawm lauj. Tsis yog tus hluas nkauj puag thaum ub hais lus zoo zoo os, hais lus qab qab zib ntawd lawm lauj. Cia li muaj ntsis txoj tsawv thiab cia li txoj tus xeeb txeem txawv txawv li tus puag thaum ub tseem sib sib hlub lawm. Mas qhov no twb yog puag tom qab no kuv mam li hnov tej phooj ywg tham qhia kuv hais tias nyob rau lub sij hawm thaum kuv mus pw teb ntawd ces kuv tus npawg Nuj uas yog tus Nuj nyob rau puag tom peb lub zos puag thaum ntawd, es kuv piav piav rau peb dhau los ntawd, nws thiaj li tau tuaj tham kuv tus hluas nkauj no. Ces nws yog neeg muaj muaj nyiaj thiab nws tuaj tham ces caij tsheb thiab caij cov tsheb haib haib lus lus lam lam tuaj tham kuv tus hluas nkauj xwb. Thaum no tuaj hmo thawj thawj kuv tus hluas nkauj kuj tsis kam tham. Tuaj tom qab ces tuaj tuaj ob peb hmo tom qab kuv tus hluas nkauj cia li nyiam nws thiab cia li kam nrog nws nyob lawm lauj. Thaum no kuv tuaj tham nws, nws lub xov tooj ces nws cia li tsis pub kuv saib thiab cia li tsis pub kuv kov lawm lauj. Nyob rau yav tag los dhau los ntawd mas nws lub xov tooj yus yuav nyiam saib thiab yus yuav nyiam kov li cas los yeej tau li na. Nws yeej tsis cem thiab yeej tsis hais li lawm os. Tiam sis thaum no ces nws lub xov tooj nws cia li tsis pub kuv saib thiab nws cia li tsis pub kuv kov li lawm lauj. Yog li ntawd kuv thiaj li dag muaj ib hmo thiaj li hais rau nws hais tias kom nws pais nqa dej tuaj rau kuv haus es kuv nqhis nqhis dej. Yog li ntawd nws pais ces nws tsis nco qab nws lub xov tooj lawm lauj. Kuv thiaj li muab saib ntuj, ua cas pom ib tug hluas nraug sau ntawv npas nthwv lub npe sau hais tias Thi Hav, taab kiag kuv tus hluas nkauj thiab kuv tus npawg nuj ntawd daim duab. Kuv taum kiag mus saib rau hauv lub profile, ntuj, mob siab tiag tiag li os thaum no. Kuv thiaj li nkag kiag mus rau hauv cov qhov qhuas los yog cov comment kaw kaw lus ua ke. Kuv mus saib kiag ntuj, nkawd sau ntawv mas qab zib thiab tseem sau ntau tshaj kuv thiab nws wb sau thiab tseem tham heev tshaj uas nws thiab kuv wb tham lawm thiab. Thaum no kuv tus hluas nkauj thiaj li nqa kiag khob dej thiab tawm tuaj txog ntua, ces kuv tus hluas nkauj thiaj li txeeb kiag kuv tus hluas nkauj lub xov tooj thiab hais rau kuv hais tias, koj saib dab tsi na? Yeej tsis muaj dab tsi rau koj saib li os. Kuv thiaj li hais tias, puas yog koj ntxeev siab kuv ntawm kuv thiab koj tsis hlub kuv lawm puas yog? Kuv tus hluas nkauj thiaj li hais tias, koj hais dab tsi li ko na? Kuv thiaj li hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias, es yog li ntawd kuv tus npawg ntawm ko thiab neb ua cas koj ho npas nthwv sau hais tias Thi Hav thiab ho taab nws thiab koj daim duab rau mas? Yog li ntawd kuv tus hluas nkauj thiaj li teb kuv hais tias, ntuj, ntawm no yog kuv tus phooj ywg xwb os, wb yeej sib paub los ua ntej koj thiab kuv wb yuav sib tham lawm thiab wb yeej sib paub ua ntej koj thiab kuv wb lawm na. Tiam sis mas qhov no yog qhov nws lam dag kuv xwb na. Yog li ntawd thaum no kuv nrog nrog nws nyob, kuv yeej paub hais tias nws muaj hluas nraug lawm, kuv thiaj li hais rau nws hais tias, thib no kuv mus tsev, kuv mus npaj, yog kuv tau nyiaj no ces kuv yuav tuaj coj koj thiab tuaj yuav koj na. Nws kuj kam thiab cog lus rau kuv khov kho thiab ntag lauj. Thaum no kuj ua rau yus muaj txoj kev ntseeg nws thiab hlub nws thiab, thiaj li los tsev los npaj npaj rau rau siab khwv tau kiag ob lub hlis tom qab ntxiv, kuv thiaj li hais kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kuv yuav yuav poj niam, nkawd yeej kam tib si thiab na. Kuv thiaj li hu kiag mus rau kuv tus hluas nkauj, ntuj, tiam sis ua cas zaum no hu es tsis zoo li txhua niaj txhua zaus hu. Zaum no hu ces tsis khwv li yav tag los hu, hu kiag mus ces tiv kiag xaim xwb ua cas txais kiag yog ib lub suab me nyuam hluas nkauj. Nws teb kiag hais tias, nyob zoo os, koj puas yog Nuj os? Kuv teb rau nws hais tias, aw, yog mas, kuv yog Nuj os. Es Maiv puas nyob lawm os? Nws tus niam hluas thiaj li teb rau kuv hais tias, Nuj, thov txim os, kuv tus niam laus ces twb mus yuav txiv tau ob hnub no lawm os. Es tag kis twb yog hnub uas peb xaus tshoob thiab lawv tuaj xaus kos lawm, es koj tuaj koom peb na. Ntuj, thaum no mas mob siab tiag tiag li os, mob kiag hauv lub siab ti nkaus saum nrab qaum nraum neej neeg no, ua rau kuv lub xov tooj thiab kuv ces ib txhij vau nrov koog loog hauv av ntuj, mob siab nto plaws ntuj lauj, ua rau yus lub siab ces tshuav cig tshuav cig xwb. Thaum no mob siab dhau lawm ces cia li maus thiab xaj loo kiag lawm. Thaum no kuv tsim los ua cas kuv twb pw nyob rau saum txaj. Kuv thiaj li nug rau kuv niam tias, niam, ua cas kuv ho pw nyob rau ntawm no? Kuv niam thiaj li hais tias, xyov ua cas pov tab es pom koj tham tham xov tooj es koj cia li vau nyob rau nram qab tsib taug nrad es kuv thiaj li muab koj tsav coj los rau pw rau hauv txaj no xwb os me tub. Kuv mam li xav xav ntuj, twb yog kuv hu rau kuv tus hluas nkauj es kuv tus hluas nkauj pas yuav txiv lawm, es kuv thiaj li vau los sav. Yog li ntawd kuv thiaj li rov qab nrho nkaus kuv lub xov tooj hu kiag mus rau kuv tus hluas nkauj tus lej. Kuv tus hluas nkauj tus niam hluas nws thiaj li txais kiag thiab hais tias, Nuj, ua cas pov tab es koj ua li cas lawm os? Kuv thiaj li hais rau kuv tus hluas nkauj niam hluas hais tias, kuv tsis tau ua li cas thiab tsis muaj dab tsi os. Es yog li koj tus niam laus pas yuav txiv no es yuav leej twg os? Xyov, hnov kuv niam lawv hais tias yuav Nuj yuav Nuj nyob rau tom nej lub zos ko thiab, kuv kuj tsis paub thiab es. Ntuj, thaum no hais tias yuav Nuj yuav Nuj nyob rau tom peb lub zos tom no no ces kuv yeej paub thiab nkag siab zoo lawm lauj. Thaum no ua cas kuv tus npawg Nuj nws yeej tsis tuaj hu kuv pais koom lawv rooj tshoob thiab hu kuv pais koom nkawd rooj plig li na. Thaum no kuv thiaj li txiav txim siab tsis mus koom nkawd rooj tshoob thiab, thiaj li txiav txim siab ua ib siab mus ua zog thiab mus ua zog nyob rau hauv Vias Cas. Thaum no nyuam qhuav mus txog, mus ua zog mas ua zog hnyav hnyav tas zog, tiam sis tej hauj lwm no xwb ces yus nyob toj siab ces yeej khov kho ua lawm. Luag tej nyob hauv nroog luag tej tuaj ua mas ntuj, so kiag xwb. Luag tej sib tham zom zaws hais tias ntuj, hauj lwm sab thiab hnyav tag npaum no peb yuav ua cas ua tau. Tiam sis xab phob ntawm kuv lawm ces nyob rau puag pem toj siab tseem khwv thiab tseem ua heev tshaj ntawm no, es kuv twb tsis tau swb thiab twb tsis tau nyoog. Lwm me me zoo li ntawm no xwb yuav txam ua rau kom kuv sab tau. Thaum twg yog kuv qaug zog thiab thaum twg yog kuv sab no ces kuv xav ntxoov txog kuv niam thiab kuv txiv, nkawd quav quav yeeb, es kuv thiaj li rov qab muaj lub dag zog rau rau siab khwv kom lwm hnub kuv cov me nyuam tsis txhob ntshaw luag tej ib yam li niaj hnub no kuv ntshaw ntshaw luag tej niam tej txiv. Yog li ntawd kuv muaj lub hom phiaj, kuv thiaj li rau rau siab ua zog. Kuv ua zog kiag los tau peb lub hlis xwb, ces kuv thiaj li mus kawm tsav tsheb na. Thaum no kuv thiaj li mus kawm tsav tsheb. Thaum kawm kiag tiav los lawm ces kuj hnov hais tias kuv tus hluas nkauj thiab kuv tus npawg nkawd sib sib hlub kawg nkaus. Nkawd kuj pawj tau ib lub nyuag nyuam taj laj thiab muag qhob noom muag khaub ncaws ua dog ua dig. Thaum no los kuv kuv haj yam laus lawm thiab, kuv thiaj li txiav txim siab mus yuav kuv tus poj niam uas yog niaj hnub tam sim no lawm na. Mas kuv tus poj niam no, kuv tsav tsav tsheb ces kuv thiaj li ntsib nws. Nws kuj yog ib tug uas yuav kom zoo zoo nkauj kuj tsis zoo nkauj os, yuav kom phem phem nkauj kuj tsis phem nkauj, kuj tab tom nyob rau lub nrab xwb, kuv thiaj li txiav txim siab yuav nws os. Nws los kuj yog ib tug niam tsev uas zoo zoo thiab lub siab dav dav loj loj tas zog, yog tus txhawb thiab yog tus pab yus los tas li nyob rau hauv yus lub neej. Thaum no kuv kuj tsis tshua nco qab kuv tus hluas nkauj thiab, kuv kuj tsis tshua nco qab los yog hais tias ua tau ib siab hnov qab kuv tus hluas nkauj lawm, zuj zus zuj zus lawm. Tiam sis mam li hnov rau puag tom qab thaum kuv tus hluas nkauj thiab kuv tus phooj ywg nkawd twb sib nrauj tag na. Mas qhov no kuj tsis tau hnov cov tseeb los ntawm kuv tus hluas nkauj thiab, tiam sis kuj hnov neeg zej zog me ntsuj me ntsis piav piav txog hais tias nkawd lub neej puas vim yog kuv tus phooj ywg no nws pheej thab liam kuv tus hluas nkauj hais tias vim yog kuv tus hluas nkauj nrog kuv sib tham thiab ua niam txiv los tau ntau ntau lub xyoo es nws mus nrog kuv tus phooj ywg ua neej thiaj li ua neej tsis tsheej thiab thiaj li ua neej tsis kawg. Ntuj, kuv xav fij tsab xov ntawm no mus rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus hais tias, yog hais tias hnub no koj twb yeej paub ntsoov hais tias tus hluas nkauj ntawd nws muaj hluas nraug thiab nws muaj tus zoo zoo lawm, es koj tsis txhob mus tham thiab tsis txhob mus txeeb nws ntawm lwm tus mog. Thaum koj mus txeeb tau ces koj yuav zoo zoo koj lub siab os. Thaum koj mus txog koj mus txeeb tau nws tus los ua koj tug ces koj yuav kaj kaj siab os. Tiam sis yog koj paub zoo hais tias koj yuav tsis tau nws thiab hlub nws tsis tau mus tag ib tiam koj neej ces koj tsis txhob mus txeeb nws ntawm luag, tsis txhob mus txhav nws los ntawm luag lwm tus mog. Es thov kom nej cov neeg muaj nyiaj thiab thov kom nej txhua txhua tus ho nkag siab txog peb cov neeg txom nyem thiab peb txoj kev xav thiab ib tsoom phooj ywg. Es yog li ntawd peb rov qab los tos txoj dab neeg. Nws kuj hais tias tom qab no mam li hnov lawv tham tham hais tias nws tus txiv twb tsis hlub nws thiab cem cem nws ntau ntau, nws puag thaum nkawd nyuam qhuav sib yuav los tau kiag peb lub hlis xwb, ces paub kiag hais tias nws muaj me nyuam nyob rau hauv plab lawm lauj. Thaum no nws los muaj me nyuam lawm, tus me tub ces tej zaum yog nkawd tus xwb tsis yog kuv tus. Vim hais tias los nrog tus phooj ywg no nyob mam li muaj rau tom lawv tsev ces yog lawv tus xwb na. Yog li ntawd kuv tus phooj ywg no liam liam hais tias yeej muaj kuv tus me tub los yog yeej muaj tus me tub ua ntej lawm, es mam li los yuav kuv tus phooj ywg xwb. Muaj ntau zaus kawg nkaus nkawd sib ceg lub neej ntxhov quav niab los kuv tus hluas nkauj tsis kam qhia rau neeg zej zog thiab tsis kam qhia rau niam tais li. Vim yog ntshai tsam kuv paub thiab ntshai tsam kuv hnov es txaj muag rau kuv, thiaj li sib yoog sib yoog ua lub neej los tau ib nyuag ntu. Thaum no yoog npaum li cas los luag tsis hlub lawm ces yeej yoog tsis tau. Yog li ntawd sib ntaus heev heev thiab sib sib ceg heev heev. Kuv yeej xav muab piav kom tag nrho, tiam sis yog lawv lub neej xwb ces kuv yuav tsis muab tej nkawd sib ceg sib ntaus ua raws li kuv paub coj los piav nawb, vim hais tias tam sim no kuv tus qub hluas nkauj los nws tseem nyob, ho nws tus qub hluas nraug los nws tseem nyob, uas yog qub txiv los nws tseem nyob ces kuv yuav tsis muab piav kom peb muaj teeb meem, kuv yuav muab piav thiab muab piav kom peb sawv daws lom zem xwb nawb. Yog li ntawd nkawd thiaj li sib uv sib uv los tau puag thaum kuv yuav kiag kuv tus hluas nkauj los yog puag thaum kuv yuav kiag kuv poj niam ces kuv yuav kiag tau kuv poj niam los tau kiag ib lub hlis xwb ces nkawd sib nrauj kiag lawm thiab lauj. Thaum no ua cas sib nrauj es tsis sib nrauj puag thaum kuv tsis tau yuav kuv poj niam, yuav sib nrauj es tsis sib nrauj puag tsaib ub los yog puag tsaib no. Es nim no kuv twb muaj neej khov kho es mam li sib nrauj ntuj ntuj. Ces nws twb lig rau koj thiab twb lig rau kuv lawm. Kuj hnov los hais tias koj tseem khuv khuv xim kuv thiab nroo rau koj tej niam tej txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm hais tias ua cas puag thaum ntawd koj tsis ua lub siab ncaj thiab lam uv lam yoog kuv. Es ntshe niaj hnub no koj twb tsis khuv xim kuv thiab koj twb tsis nco kuv tag npaum li no. Es yog li ntawd kuj ua tsaug rau koj tseem nco nco kuv thiab. Es yog muaj sij hawm tau sib ntsib thiab tau sib pom no ces koj los yog poj nrauj lawm, tiam sis kuv tseem yog muaj neej ces muaj zoo sij hawm es tau sib ntsib sib pom no ces mus zam ua ke thiab mus piav txog puag thaum ub es mus haus dej ua ke seb nws ho puas nqaj siab los yog ho nqos puas los, thiab ho puas ua rau wb rov hluas ib thawj tuaj dua kuv me qub hluas nkauj. Es ua tsaug rau koj, ua tsaug rau koj tshaj plaws li os, uas koj tseem pab khuv xim kuv thiab es qhia rau koj hais tias muaj neej ces kav tsij mus, muaj poj dab yeeg ntsoog ntshaw tsum ntshaw raug ces kav tsij mus ua nawb. Es kuv tsis rov qab los thiab tsis los hlub koj ntxiv lawm os, vim hais tias kuv twb muaj kuv tus uas hlub hlub kuv thiab kuv twb muaj tus uas kuv hlub hlub nws lawm ces koj ua ib siab txhob nco thiab txhob khuv xim txog kuv lawm os. Ntuj, tus tij laug no nws kuj hais ntau tsav ntau yam. Es yog li ntawd kuj ua tsaug rau nej sawv daws txhua leej txhua tus tau los nrog mloog puag thaum pib los txog puag thaum xaus no thiab. Es kuj yog ib yam li koj hais thiab os tus tij laug, tus uas yus hlub hlub ces yeej yog tus uas nyob ntawm yus ib sab lawm xwb os. Es qhia rau nej sawv daws na hais tias kev sib hlub ces yog sib hlub tseeb tseeb tiag tiag, txawm koj yuav muaj nyiaj kuv yuav txom nyem xwb los yeej sib hlub thiab yeej peem tau mus ua ke os. Ho yog tsis sib hlub lawm ces txawm kuv yuav nplua nplua nuj koj yuav muaj muaj nyiaj los yeej sib hlub muab nyob tsis tau mus ua ke. Yog li ntawd ua tsaug rau nej sawv daws txhua leej txhua tus uas tau los nrog mloog txog puag thaum kawg nkaus no thiab. Es tus tij laug no nws piav tuaj ces nws kuj seev ntau tsav ntau yam, tiam sis kuv twb seev tsis tau mus raws ib yam li nws thiab os. Vim hais tias nws hais tuaj ces tej thaum nws kuj hais quaj, Tej thaum nws kuj luag, tej thaum nws kuj nthe nthe rau kuv thiab. Xyov nws xav li cas ua cas nws nthe nthe rau kuv thiab ces yog li ntawd kuv thiaj li muab piav piav los tau ntev loo no lawm thiab. Es yog li ntawd tus tij laug no kuj hais tau ib lo lus puag tom qab hais tias thov kom kuv pab muab tshaj tawm rau ib tsoom phooj ywg sawv daws seb ho pab comment ib leeg ib leeg ib tsab comment rau hauv qab no, es hais tias seb nws puas tsim nyog rov qab mus tham nws tus qub hluas nkauj uas tam sim no yog poj nrauj thiab, los yog nws tsis xoom khuam los yog nws tsis phim rov qab mus lawm. Li ntawm kuv ces kuv kuj teb rau nws hais tias kom nws tsis txhob rov qab mus lawm, tiam sis ntawm nej ib tsoom mloog sawv daws, es thov nej ho pab teb ib leeg ib tsab comment los yog sau ib leeg ib tsab comment tuaj mus txhawb dej siab rau nws thiab. Es yog li ntawd nyob zoo nej txhua leej txhua tus, thov nej sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb nawb. Es yog li ntawd nej cov nrog mloog los txog puag thaum kawg nkaus no, thov nej ho pab nias like los yog nias subscribe nias lub tswb pub rau kuv thiab, es muaj lus ua tsaug ntau.